Hola, ¿qué tal amigo? Bienvenido una vez más a un video más de este canal. En este video hablaremos de 5 covers que sonaron mucho mejor que la versión original. Así que siéntate y disfruta de este excelente video. Comencemos. Antes de continuar, no olvides en regalarnos un suculento like y suscribirte al canal para que así nos apoyes a seguir creciendo y llegando a muchas más personas en YouTube. Las canciones que hoy en día son un éxito y se escuchan en todas partes, en muchos casos no son originales, sino que son versiones o covers de temas que ya existían desde hace algunos años. Incluso en ocasiones terminan por rebasar los números del tema original. Este fenómeno ha levantado la atención de todo el público, porque más que ser un golpe de suerte, se puede atribuir a que las interpretaciones causan más impacto en las últimas versiones debido al estilo que se logra, ya que hoy en día las redes sociales son de mucha utilidad para llegar a un mayor alcance. No falta el que dice que una canción no es del autor, sino de quien mejor la interprete. Y esto suele ocurrir con aquellos covers que toman mayor popularidad con el artista que hace una nueva versión. Son tantos casos y algunos tan exitosos que hicieron olvidar al autor original. Este listado es una forma de hacer memoria y recordar a aquellos que le dieron forma a un gran hit. Always on My Mind, de Elvis Presley. Versionada por Pet Shop Boys. Como se sabe, Elvis pudo haber interpretado unas 600 canciones, pero ninguna fue compuesta por él. Lo suyo esencialmente eran los movimientos sensuales de su cuerpo y su inconfundible voz. Su autor fue Wayne Carson y habla de la incapacidad de un hombre de expresar amor por su pareja. El rey del rock and roll la grabó en 1972, después de separarse de su esposa, Priscilla. La canción hizo parte del álbum Separate Ways, disco de oro. En 1987, a regañadientes, el dúo inglés Pet Shop Boys la interpretó en un homenaje a Elvis. Gustó demasiado, y de tal manera que fue número 1 de las listas de música en 1988. De Always on My Mind puede haber 300 versiones de distintos artistas, incluso una de Willie Nelson muy bien ponderada, pero en un sondeo de la BBC, la de los Pet Shop Boys fue considerada la mejor. Más que meritorio para estar en esta lista de 5 grandes covers. Girls, Just Wanna Have Fun, de Robert Hazard, versionada por Cyndi Lauper. La canción fue escrita por Robert Hazard y originalmente preguntaba: ¿por qué las chicas solo querían divertirse? En una alusión abiertamente sexual. La grabó en 1979 y su versión no tuvo ninguna trascendencia. Solo adquirió poder cuando Cyndi Lauper la oyó y la dejó pensando. Su decisión, tras acuerdo con Hazard, fue cambiarle la letra y cantarla desde el punto de vista de la mujer, no como la que busca sexo, sino como símbolo de igualdad de género. La canción sería un himno feminista de los años 80, y son muchas las versiones que desde entonces han sonado, como las de Miley Cyrus en 2008, Shaggy en 2012 o Chromatics en 2015. Red Red Wine de Neil Diamond, versionado por Tony Tribe. Red, red wine. La versión de Neil Diamond fue un gran éxito, como otros tantos de este artista que ha vendido unos 130 millones de discos en su carrera. Esta canción nació producto de un desengaño amoroso, apaciguado a punta de botellas de vino. Este tema hace parte de su álbum Just For You,
de 1967. 2 años después, el jamaiquino Tony Tribe hizo una versión, y sería esta la que conoció la banda UB40, que la grabó al ritmo del reggae en 1983. Dice la leyenda que ellos desconocían que el autor original del tema era Neil Diamond, lamento boliviano de alcohol etílico versionado por los Enanitos Verdes. Se hizo muy popular en voz de Marciano Cantero, el cantante de los Enanitos Verdes, banda argentina originaria de Mendoza. Uno de los grandes éxitos del rock en español. Lo que pocos saben es que este tema es de la también banda mendocina Alcohol Etílico, que la grabó en 1986 y la publicó un año después en el álbum Envasado en Origen. Me incitan a gritar, me quieren agitar, soy como una roca. Los Enanitos, que lanzaron su versión en 1994, tenían en su formación a 2 músicos que hicieron parte de la interpretación de la canción original, y ellos la llevarían a la banda que la popularizó, y de tal manera que hasta J Balvin y Bad Bunny usan apartes de la letra en su canción Un Peso. The Man Who Sold the World, de David Bowie, versionado por Nirvana. El inglés bautizó así a su tercer álbum de 1970, en el que incluye la canción del mismo nombre. El tema no fue lanzado como sencillo y además el álbum no tuvo gran resonancia, pero para Bowie, que tenía 19 años, fue su tema más místico. Habla del yo y de la búsqueda de identidad. Nirvana, liderada por Kurt Cobain, la interpretó en una versión desenchufada en 1994 MTV Unplugged de Nirvana grabada en Nueva York. Y sería uno de los sencillos más importantes de este álbum, que ha vendido casi 15 millones de copias. Bowie diría años después que la versión de Cobain le pareció triste, pero honesta. Y admitió que en Estados Unidos algunos jóvenes le decían: «Oye, te quedó muy bien el cover de la canción de Nirvana». Y esto es todo, amigo. Si te gustó el video, no olvides de regalarnos un excelente like. Y si no estás suscrito al canal, dale suscríbete para así poder seguir creciendo y llegar a muchas más personas en este mundo de YouTube. Sin más nada que decir, me despido, adiós.